Nyob zoo tsoom niam cov txiv, tsoom saib cov mloog nyob rau saum huab saum cua. Kuj tau ntev los no lawm, kuv kuj tsis tau los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua no. Hnub no kuv los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua no, hnub no kuv yuav muab ib zaj teeb meem, ib qho teeb meem coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog nyob rau saum huab saum cua. Qhov teeb meem no kuj tsis yog ntev ntev los lawm, kuj tsis yog luv luv thiab. Qhov teeb meem no tshwm sim nyob rau xyoo 1994 ntawd. Qhov teeb meem no tshwm sim nyob rau lub zos Phoo Kham na, peb moos Vias Thoos, xeev Npus Lis Kham Xais ntawm no. Qhov teeb meem no kuv yuav muab piav me ntsis ntawm ob tug niam txiv no lub paj vaj me ntsis mam los rau ntawm qhov uas ho tau tshwm sim qhov teeb meem no nej sawv daws tsoom mloog thiab saib nrog kuv koom mloog thaum pib mus txog rau thaum xaus seb qhov xov xwm los yog niaj no qhov teeb meem no ho yuav tshwm sim li cas, pib li cas, xaus li cas. Nej puas nrog kuv chim siab thiab nej puas nrog kuv khuv xim thiab yom? Kuj kev chim siab kuj muaj nyob hauv, kev sawv daws yuav tau kawm hloov pauv los kuj muaj nyob rau hauv thiab. Yog zoo li no, ob tug niam txiv ntawd mas nim no lub npe hu ua pog Tub Yim thiab yawg Tub Yim no na. Pog Tub Yim thiab yawg Tub Yim nkawd lub neej, tus txiv kuj yog nim no poob mus rau hom neeg uas tsis tshua hnov lus zoo pes tsawg, ho tus niam los kuj yog hom neeg tsis tshua hnov lus pes tsawg thiab. Yog li no nkawd nim no kuj yog uas yug tau peb tug me nyuam, ob tug ntxhais ib tug tub. Ob tug ntxhais tam sim no tseem mus ua lub neej nyob rau peb ntuj los txog niam no, ho tus leej txiv los yeej niaj hnub no tseem nyob. Yog zoo li no, nkawd lub neej ib txwm los mus nkawd yeej niaj no yog ib khub niam txiv. Nkawd yeej txawj khwv noj khwv haus, txawj ua liaj ua teb, ua qoob ua loo zoo xws nkaus ib yam li cov uas niaj no pob ntseg los hnov tes taw los zoo. Nkawd mas pob ntseg tsis hnov tab sis tes taw zoo loj dag zog, yeej muaj khov kho, ntsej muag liab ploog, niaj no ib yam nkaus thiab. Tab sis thaum nyob rau yav niaj no 90 tawm ntawd mas cov niam cov txiv tag nrho sawv daws tseem nyob rau toj siab, ces thiaj tias kuj yog sawv daws tseem ua sawv daws tej tshuaj toj siab es tseem tshuav. Ces nkawd kuj yog niaj no tseem tshuav tej tshuaj toj siab ntawd. Ces nyob rau tsis ntev ntawd ces kuj yog sawv daws kuj khiav teb khiav chaw los nyob, khiav lub teb chaws Pham Xeeb los nyob rau tom lub zos Phoo Kham kuv tham saum toj ntawd. Ces thaum no los tej niaj no los rau muaj kev tsheb muaj kev luv tuaj txog ntawd ces kuj yog niaj no lub zos ntawd mas kuj lub poob los rau lub lam nyav ntawd ces kuj muaj tej tub lag tub luam niaj no kuj tuaj nrhiav yuav tej tshuaj toj siab ntawd thiab. Ho niaj no cov neeg niaj no thiaj li tseem kov tej tshuaj toj siab ntawd los kuj yeej tseem pheej tuaj nrhiav thiab. Ces ob tug niam txiv no mas nws nkawd kuj yog hais lo lus ces yuav sawv siab me ntsis ntawm ob tug niam txiv no kuj yog neeg niaj no tsis hnov pob ntseg zoo ces kuj yog muaj ntsis nplaum thiab ntag. Nplaum ho tsis muaj tswv yim, nplaum ho tsis txawj zais, ho tsis txawj ntshai thiab. Ces nkawd lub neej Ces nkawd kuj yog nim no yuav muag tej khoom toj siab ntawd los yog yuav muag ib tug tsiaj ib tug txhu, ib tug qaib ib tug npua los nkawd kuj yog nim no thov rau tsoom kwv tsoom tij tuaj muag. Tsoom kwv tsoom tij los yuav tsum yog tus nkawd ntseeg siab xwb na. Es nkawd thiaj li nim no kam muag los yog kam tuaj muag rau nws tuaj muag nkawd tej tsiaj tej txhu, vim hais tias tej tub lag tub luam tuaj ces nkawd niag tsis hnov pob ntseg zoo ces nkawd kuj tsis yuav tsis kam muag thiab. Thaum tau ib qho nyiaj lawm nkawd yeej tsis lam tau lam siv, nkawd yeej tsis tau lam muab coj mus siv ua dog ua dig. Tej me nyiaj nim no keev los yog nyiaj choj nkawd kuj tshuav muaj thiab. Ho me nyiaj ntawv nyiaj npaj los nkawd kuj muaj thiab. Yog zoo li no thaum no poob los rau lub sij hawm ntawd, ob tug nim no ntxhais kuj yog mus yuav txiv tag lawm. Tus tub los lub sij hawm yuav khiav los rau nyob rau lub zos Phua Kham ntawd tus tub kuj tau tag lub neej txoj sia nyob rau pem qub zog lawm thiab. Yog zoo li no thaum no nkawd los txog ntawm lub zos ntawd, luag tej kuj los nyob nim no ua ib, peb sawv daws kuj los nyob ua ib zej ib zog, tab sis nkawd ces yog nkawd kuj yog ib tug neeg nyiam yug qaib yug npua thiab ho tsis tshua nyiam nim no cuav zos rau luag tej thiab, ces nkawd txawm mus ua av los tag lawm thiab lauj. Ces nkawd kuj txawm mus ua nkawd lub tsev nyob rau tim ntug zos me ntsis, cov mas nyob thoj rov tag nram no nram puab kev tsheb loj no lawm. Ho nkawd ces nkawd txawm mus ua nkawd lub tsev nyob rau pem ntug zos me ntsis. Ces nkawd lub tsev mas nkawd yeej txiav cov niag vaj xyoob coj los hiab xov zoo zoo ncig. Nkawd lub tsev txawm nkawd yuav nyob hauv tsev thiab nkawd yuav mus tom liaj tom teb los nkawd yeej muab cov txheej laus thaum ub mas tseem tsis tau tso lub niag nyuam kiv kub ntawd ces qhov rooj tej qhov rooj nim no tag qhov rooj txuas los kuj tsis zoo thiab ces nkawd kuj yog tseem nyiam nyiam muab tej niag nim no xyoob los yog tej niag taws, yuav mus teb lawm xwb los muab tej niag xyoob tej niag taws coj los tsuam lub qhov rooj mas tsuam ntau ntau tag zog, muab tsuam ua khaub lig kuj muaj, tsuam li cas kuj muaj rau ntawm lub qhov rooj. Ho qee hnub yog tus txiv tsis nyob lawm es tshuav tus niam xwb los tus niam yeej muab tsuam li ntawd, muab tsuam li ntawd. Ces nyob rau lub tam sim lub sij hawm ntawd, nkawd kuj yog tshuav tej yaj yeeb kiag hais kiag no los mas na. Ces muaj dhau ob hnub los ntawd ces kuj yog tau muaj nim no ob tug tub lag tub luam kuj yog tuaj nim no uas xyuas cov khoom toj siab ntawd. Nrog rau ob tug tuaj xyuas ntawd los nws kuj tus niam pog ntawd ces kuj ruam thiab. Tsis hais tias xyuas ces nim no kom lawv pais nraum zoov lawm los yog lawv mus dab tsi lawm mam muab coj los xyuas. Thaum lawv xyuas tag es txhob muab los rau lawv xyuas tag kuj txhob muab coj los cia qhov qub. Ho lawv xyuas tag lawm los kuj yuav tsum tseg lawv mus tsev lawm kuj mam li muab coj los mus cia thiab. Ces lawv tuaj txog ntua xwb ces txawm hais tias yuav tuaj xyuas tej tshuaj toj siab ntawd no ces txawm thiaj li mus nkag kiag hauv txaj ces txawm mus nqa kiag saum lub niag txees los rau lawv saib xwb. Ces cov tshuaj toj siab ntawd mas yeej qhuav qhuav lawm, yeej cia los tau ntau lub xyoo lawm, yeej qhuav qhuav dub nciab lawm xwb. Muab nim no ib daig nyuag khaub tiab qhwv rau saum cia rau ntawm ze ze xwb. Ces txawm tsaws hlo lub niag cov tshuaj toj siab ntawd los rau ob tug tub lag tub luam ntawd saib tag ces ob tug tub lag tub luam ntawd twb tsis tau mus tsev los txawm cia li tsaws kiag lub phiab yeeb ntawd rov qab coj mus cia thiab. Dhau qhov ntawd txuas ntxiv ces kuj yog muaj cov neeg kov tej yaj yeeb ntawd kuj tuaj yav nram ntej nram qab mas kuj yeej tuaj thov thov noj lawm no na, raws li thaum tus poj niam tuag lawm es tus txiv mam los tham rau peb tsoom kwv tsoom tij sawv daws tau mloog es ua kev xav rau sawv daws mas tus txiv kuj hais li ntawd. Nram ntej nram qab ces cov neeg uas kov tej tshuaj yaj yeeb ntawd kuj yog tseem tuaj nrhiav tuaj thov. Ces zaum muaj ces kuj muab, ho zaum tsis muaj ces kuj nim no tsis muab, tab sis nim no yav tag dhau los mas cov neeg tuaj kov tej yaj yeeb ntawd tuaj ces nkawd pheej hom muab nkawd nim no qhov tshuaj toj siab ntawd los rau tsoom cov niag neeg kov tej yaj yeeb ntawd nim no pom thiab. Ces yog li no, nyob rau hnub ntawd los tau lub sij hawm ntawd kiag, ces tab tom yog lub 9 hlis ntuj, es tus txiv rov qab mus nim no faus tej zaub noj los yog tus txiv rov qab mus las nplej lawm. Ces nim no tseg tus niam nyob nram tsev, tus niam pub cov qaib thiab pub cov npua nram tsev no ces cov neeg nyob rau ntawm ntawd mas yeej ib cig ib puag ncig ntawd mas nyob rau nram no lawm xwb, ho nkawd mas nyob rau pem toj ces yog tsis tab meeg mus xyuas nkawd los yog tsis muaj hauj lwm dhau mus rau pem nkawd lub tsev rau pem ces yeej tsis ho muaj leej twg pais thiab. Yog zoo li no hnub ntawd nim no muaj ib tug niam ntxawm nyob hauv lub zos kiag ntawd, tus nyab no los mas na, nyob hauv lub zos hauv kuj thiaj li tau pais tom hav zoov, rau qhov lub sij hawm ntawd mas cov neeg tseem tsis tau muaj chav dej na. Ces tseem mam mus tom hav zoov ces thiaj mus hla rau ntawm tus niam pog ntawd lub tsev rau pem. Ua cas hla mus na has ua cas nim no qaib npua mas khiav nroo nqeeg ho raws tus niam ntxawm tus nyab ntawd mus rau pem rau nrad. Ces tus nyab ntawd txawm los mus tom hav zoov los txog ntawd ces txawm los hu hais tias, Niam ntxawm, koj mus dab tsi lawm? Niam ntxawm Tub Yis, koj mus dab tsi lawm? No ces los hu hu tus niam ntxawm ntawd ces txawm tsis hnov teb, taws kuj tsis pom rau. Ces thaum no, nim no tus niam ntxawm ntawd kuj xav hais tias tej zaum mus pw teb los yog mus dab tsi lawm thiab xwb, rau qhov hais tias kuj sawv daws kuj nyob zoo thiab kuj tsis hnov muaj mob dab tsi, ces kuj yog xav hais tias nyaj yuav yog pais liaj pais teb los yog pais dab tsi lawm xwb es tsis tau pub tus cov npua thiab cov qaib xwb no lauj, nws xav, tus nyab ntawd xav na. Thaum no tus nyab ntawd los, nim no nws kuj los tsev lawm thiab, los tsev thiab ces thaum ntawd twb yuav tsaus ntuj na. Ua cas kaj ntug tag kis tus nyab ntawd kuj soj ntsuam thiab lauj, nws kuj xav hais tias ua cas nag hmo twb tsis pom pub qaib pub npua lawm, yog li hnub no sim ntsia seb puas muaj pom hluav taws, puas rauv taws pob ncho tsuj tsawv pem tsev li yav tag dhau los lawm thiab. Yog li no nyob rau nim no hnub thib ob ntawd kuj tsis pom rauv taws ncho tsuj tsawv thiab, los yog kuj tsis pom los pub qaib pub npua thiab. Yog zoo li no tus nyab ntawd kuj ntshai lawm thiab na, nws kuj ntshai hais tias yog ua li cas lawm thiab zaum no, no ces nws kuj tau nim no tuaj mus hu peb tsoom kwv tsoom tij kuv kiag ib tug thiab ntag na, cov mus na, cov xub xub mus txog. Thaum peb mus txog cov qaib cov npua kuj thiaj li khiav zom pes zaws kuj khiav nroo qeeg nim no los caum peb sawv daws thiab. Yog li no peb sawv daws kuj mus hu tus niam pog Tub Yis ntawd. Ces hu npaum li cas los tsis teb, lub qhov rooj yeej tseem tsuam cov khaub thiab cov taws thiab cov pas xyoob coj los tsuam lub qhov rooj mas kuj yeej tseem tsuam zoo tshaj plaws. Thaum no peb kuj xav hais tias yog ua cas ho li ntawd lawm no ces kuj muab cov xyoob thiab cov qhov rooj ntawd tshem tsuag tsuag tag nrho. Muab tshem tag nrho, dawj lub qhov rooj mus sab hauv, sab hauv los nws kuj liaj, lub qhov rooj ntawd khov thiab zoo kawg nkaus. Yog zoo li no thaum no dawj npaum li cas los tsis tau, nws kuj yog muaj, nim no muab ib tug ntsia ntsia sab hauv los yog ua ib tug lais lav sab hauv tuaj li tej laus thaum ub es sawv daws pheej nim no muab tus ncej rooj thos ib lub qhov es ntsia ib tug pas rau ntawm tus liaj rooj ntawd kom cov neeg nyob sab nraud qhib tsis tau hais li no. Ces piav kuv piav li no xwb, peb yog peb cov qub neeg uas yug txij xyoo 1980 rov qab los ntawd xwb ces peb yeej rov qab rau hauv ces peb yeej tseem tau nyob cov tsev no thiab peb yeej tseem nkag siab txog qhov uas cov lus kuv tham no. Yog zoo li no thaum no peb kuj dawj tas zaj tas zog lub qhov rooj ntawd tsis tau, kev dawj kev hu kuj mus xawb tus xawb tom tej pem tej ntawd ncig nkawd lub tsev es nim no nkawd lub tsev mas kuj tsis yog ib lub tsev zoo zoo, kuj yog ib lub tsev xov ntoo. Cov niag txiag ntoo phua es puag pem qub zog los muab xov sawv ntsug tab sis los rau lub sij hawm ntawd kuj muaj cov ntsia thawv no lawm ces kuj muab cov ntsia thawv no ntsia zoo zoo ces kuj dawj qhov twg kuj dawj tsis tau, dawj sab phab ntsa twg kuj dawj tsis tau tawv thiab. Yog zoo li no thaum no cov kwv cov tij sawv daws kuj tau tuaj, cov coj noj coj ua, cov niam cov txiv sawv daws kuj tau tuaj txhij tuaj txhua nyob rau ntawm lawm thiab. Sawv daws kuj txiav txim siab hais tias pais nqa muab cov kaw tes coj los kaw tus liaj rooj kom tu xwb tam sim no. Thiaj pais nqa tau tus nim no tij laug ib rab nim no kaw tuaj muab tus liaj rooj ntawd kaw tu nrho rau hauv. Thaum kaw tu nrho rau hauv ces nim no qhov cub twb tuag nphob tsuv, qhov cub twb txias xyov yog tau los tau tsawg hnub lawm, khwv yees paj mas ntshe yuav yog li ob hnub los yog ob hmo ntawd lawm thiab. Thaum no ces nkawd lub tsev mas nkawd yeej ua zoo zoo ces ntom ntom thiab tsaus tsaus ntuj thiab. Ces leej twg los kuj yeej muaj nim no kev ceev faj, leej twg los kuj yeej muaj kev ntshai, kuv ib tug kiag thiab ntag na yeej nkag kiag mus rau hauv. Ces muaj ib tug tub, tus tub ntawd mas lub npe hu ua Muas Xwm no na. Tam sim no los nws yeej tseem ua neej nyob rau peb lub teb chaws no ib yam nkaus thiab. Thiab muaj rau ob tug txiv ntxawm ntawd los yog ob tug tub ntawd thiaj li nim no nqa cov teeb tuaj kab tsuag tsuag nram hav ua cas tus niam pog ntawd pw tib tug khwb rwg ntxis rau hauv nws lub qab txag. Nws lub qab txag mas nws lub txaj los yeej xov zoo zoo, ho nws lub nim no txaj ntawd los yeej xov zoo zoo, tab sis tshuav ob niam txiv laus lawm xwb ces hauv lub txaj txawm ua sab txaj rau tim no ces nim no tseg ib nyuag kis hauv yog av. Ua cas tus niam pog ntawd txawm pw tib tug khwb rwg ntxis rau hauv qab txag. Ob, thaum no sawv daws kuj poob siab kiag zom zaws los yog muaj kev ntshai zom zaws tias ob, tej zaum tus niam pog no yuav tsis muaj txoj sia lawm. Ces thaum no lawm koj kuj ntshai kuv kuj ntshai, ces cov nim no hlob los yog cov txiv ntxawm ntawm tus niam pog ntawd kuj thiaj li tau hais rau tus tub Muas Xwm ntawd hais tias, txiav txim siab mus muab rub rhe los seb yog tseem ciaj los yog tseem muaj mob los yog nim no tsis muaj txoj sia lawm. Thaum ntawd peb cov txiv neej cov poj niam uas tawv yeej nkag mus rau hauv lub tsev hauv lawm ntag, ho kuv kiag los kuv yeej nkag mus rau lub tsev hauv. Ces mus muab kab teeb kiag na cov tus niam pog ntawd, tus txiv ntxawm kuv tham saum toj ntawd thiaj mus nthos nkaus sab ko taw na, ua cas sab ko taw nws twb txhav, nws muab txhav nws thaum twg lawm. Muab rub rhe tus niam pog ntawd sab ko taw los mus rub rhe nyom kiag tus neeg ntawd, nim no ntxeev kiag tias, ntuj, ntsaum twb muab noj, hais lo lus ces yuav sawv siab cov neej cov tsav cov niam cov txiv los yog tsoom nom cov tswv na. Ntsaum twb tuaj muab lub ntsej muag noj noj qee qhov lawm, tib tug lub ntsej muag twb phaws pus twb o kiag, twb npau kiag ntshav ntawm lub qhov ncauj tuaj lawm. Thaum no ces lawv hais tias tuag lawm, tuag lawm na, tuag lawm no. Sawv daws tib tsoog mus saib na, ces kuv kuj txawm xav hais tias nim no nyaj yuav zoo nkauj thiab no ces thaum ntawd kuv yeej nto nto hluas lawm ntag na. Twb yuav poj niam lawm, tsis yog nto hluas xwb, twb yuav poj niam lawm, kuv twb muaj ib tug me nyuam lawm. Thaum no peb sawv daws tib tsoog mus xauj kiag, mus xauj kiag na ho cas tib tug phwm pus tsuas tias ntsej muag mas nim no niag niam pog ntawd mas yeej tib tug niag roj nthawv dawb paug thiab, ntsej muag txoom txoom thaum nws ua neej nyob tab sis tus lub ntsej muag twb o wv tuaj lawm, ntshav twb ob kab ntawm qhov ncauj tuaj, rau ces lub niag qhov ncauj liab ploog. Thaum no ces kuv tau tib caws ces kuv fee hlo tab sis thaum ntawd twb yuav tsaus ntuj lawm, ces ob los pw ces kuv piav kuv tso na, kuv rov qab los tham txog qhov kuv ntshai. Ces kuv ntshai tas ib sim neej ces kuv cia li fee feeb rhe qhov ntawd cov neeg tawm plaws los mus ces kuv cia li maj mam soj ntsuam los rau puag tim tsev lawm. Hmo ntawd muaj yeej poj niam lawv yeej tseem pw hauv tsev tib si, kuv niam thiab txiv lawv tseem pw tib si. Hmo ntawd kuv los pw ib hmos nti khuj khuav sab tod rau sab pem, sab pem rau sab nrad, cooj kuaj kuv tsis tuaj txog ib tug dab ntub. Xav npaum li cas los tus niam pog ntawd yeej nyob rau kuv lub sais muag, xav npaum li cas los tus niam pog ntawd yeej nyob rau kuv lub paj hlwb, cooj kuaj kuv tsis tuaj ib tug dab ntub. Ces los hmo ntawd dhau los tom qab no mas kuj rov qab pw tsaug zog lawm tab sis kuj yeej pheej tseem npau suav ces pom tus ntawd, ces ua rau kuv cia li ntshai. Ces nim no thiaj tham qhia rau cov laus li tias ua cas yuav ntshai ua luaj no ces nim no lawv thiaj tau muaj ib tug poj niam thiab niam thiab txiv thiaj tau muaj ib tug qaib coj mus hu plig kiag thaum tsis tau muab tus niam pog ntawd pov tseg. Ces suav txij thaum lawv muab coj mus hu plig tas los ntawd kuj rov qab pauv kam tib li qhov qub lawm. Yog li no kuv rov qab los tham tau ntawm tus niam pog ntawd, tus niam pog ntawd ces thaum zoo li ntawd ces muab luag rhe los mus ces tus niam pog ntawd tib tug phem tsis phem li ntawd. Thaum no thiaj li mus hu nim no tus txoov kav pov tswj zos ntawd thiab cov saib xyuas kev ruaj ntseg nyab xeeb ntawm lub teb lub chaw no tuaj xyuas, peb lus Nplog ces hu ua tias nais npab los yog tam luaj koom lom npab thiab tam luaj koom lom khej tuaj xyuas. Ces lawv kuj tuaj kuaj kam tag, kuj tuaj soj ntsuam tag xyuas tag, lawv tias ub tus neeg no yog raug ntaus, yeej raug ntaus, raug tub sab ntaus. Thaum no los mam li los tias raug tub sab ntaus no ces thaum no los mam li los tshawb fawb xyuas nim no qhov kev ntaus ntawd yog ntaus li cas no ces thaum no mam los xyuas ces nkawd hauv lub plag tsev mas sawv daws twb mus nyob nyob ces sawv daws twb muab tej niag tshauv ntawd tsuj, ces nkawd tej nim no hoo hoi los yog tej nim no hauv ntawm cov nim no qhov tshauv ntawd mas twb ploj tag lawm tab sis mam pom cov pob kws na, mam pom cov pob kws thiab nim no dais saum qab nthab mas tawg ntsoog mos nyoos thiab mam li pom nim no tej nim no ua cov niag, lub niag tsuav ntxaij ntawd na, kuv twb tsis nyiam nco qab lub niag tsuav ntxaij Hmoob ntawd thiab. Ua lub tsuav ntxaij Hmoob ntawd mas cov nim no pam qha rau saum lub tsuav ntxaij saud es tso khoom saud mas tej khoom nyob saum lub tsuav ntxaij mas yeej poob tag dhia tag. Ces thaum no tus niam no pog tub yim ntawd los nws sab phoj kub ces to kiag ib lub qhov, to kiag ib lub qhov zoo nkaus li cov rauj ntxim li yuav yog muab roob taus los yog hais tias ntaus tus niam pog ntawd los yog tus niam no tub sab ntawd yeej muaj yeej nqa ib rab rauj ntxim li yuav yog xuas cov rauj kub tshis los yog cov rauj peb ntaus ntaus tam pum tam sim no. Tus tub sab ntawd yog nws tuaj ntaus los nws yeej nqa rab ntawd tuaj ntaus los yog rab taus hauv lub tsev hauv ntaus. Thaum no tej nom tej tswv kuj tuaj ua ntaub ua ntawv tag, tej nom tej tswv kuj tuaj yeeb ywm hais tias tus tub sab tus niam pog no tau tag lub neej txoj sia, ces yog vim yog tub sab ntaus. Thaum no ces cov niam cov txiv cov neej cov tsav kuj xa xov tshau xov rau cov neej tsa kom tuaj thiab cov neej tsa los nyob tsis deb tsis ze ntawd thiab. Yeej nyob rau cov neej tsa ces nyob rau tom zos Phu Mees, ho peb nyob rau tom zos Phu Kham xwb. Thaum ntawd ces nws kuj nyob tsis deb thiab, kuj yeej caij tsheb mus tau, caij tsheb thij los yog mus ko taw kuj yog thaj tsam li 30 nas this xwb kuj tuaj txog lawm thiab. Thaum no pem hu neej hu tsav tuaj xyuas, thaum no mus hu kwv hu tij tuaj xyuas, hu nom hu tswv tuaj xyuas tag. Ces cov xyuas kuj xyuas, ib co hluas kuj yog mus raws tus leej txiv los thiab. Ces thaum no leej txiv kuj los txog, tej nom tej tswv kuj tau los ua ntaub ua ntawv tseg hais tias nim no qhov teeb meem los yog qhov plaub ntug yuav soj ntsuam tus tub sab no kuj tseem yuav nim no nrhiav txuas mus ntxiv. Thaum no cov niam cov txiv cov nom cov tswv kuj los ntsuam xyuas hais tias tus tub sab ntawd nkag qhov twg los. Ua cas lub qhov rooj ntawd peb twb tsuam zoo tag npaum thiab yog tus tub sab ntawd nkag los mas lub qhov rooj ntawd yuav tsum qhib tau. Kaw xwb no mas tus tub sab ntawd los nyob sab nraum no mas kaw los yuav tsum nim no tsis rau laib tus ntsia hauv lawm, es yuav tsis npaum li qhov peb tau muab rab kaw tuaj mus kaw tus liaj rooj ntawd. Mam li xyuas, ces tus tub sab ntawd nce puag saum qhov muag tsev tuaj mas lub tsev ntawd yeej xov ntoo lawm tab sis nim no saum lub qhov muag tsev mas tseem muaj ib co niag nplooj nqeeb thiab kuaj yem coj los thaiv qhov muag tsev xwb. Yog zoo li no tus tub sab ntawd nkag puag saum tuaj ntaiv puag pem qaum tsev tuaj. Rau qhov tias cov tsev mas lub tsev ntawd mas niag ntxhab ntxhab ces khawb ces lub nim no qhov av qua tsev ntawd siab siab rau puag saum ces tus tub sab ntawd tuam ntaiv nce puag saum qaum tsev tuaj nkag rau tom lub qhov muag tsev mam nkag los. Ib co nplooj kuaj yem, pom cov nplooj kuaj yem ntsaws ntsaws thiab rov rov saud. Ces thiaj paub tau hais tias tus tub sab no muaj tub sab ntaus lawm tiag thiab tus tub sab no yog tus uas nim no nkag saud tuaj tiag. Thaum no lawm ces ua rau cov niam cov txiv cov neej cov tsav sawv daws txhua leej txhua tus leej hlob rau tus yau kuj muaj kev ceeb kev ntshai kuj muaj kev thiab. Ces kuj yog nim no kev nim no ntsuam xyuas tus tub sab ntawd, ces kuj yog npauj rau nom rau tswv ua tus saib xyuas, peb tswv neeg los kuj nrog nom tswv thiab. Thaum no tus txiv los txog ces thiaj muab tus txiv nug ces tus txiv thiaj li muab cov lus puas tas kuv tham saum toj hais tias nram ntej vim yog muaj ob tug tub lag tub luam ntawd thiab ho muaj cov neeg nim no tuaj kov noj haus tej yaij tej tshuaj toj siab ntawd thiaj tau tuaj nrhiav nkawd cov tshuaj toj siab thiab tuaj nim no xyuas nkawd tej khoom ntawd. Yog li no thaum no kuj muab tej tub ceev xwm kuj yog muab nkawd cov lus no sau tseg. Ces rooj plaub no kuv hais li no rau nej cov niam cov txiv peb tsoom saib cov mloog tag nrho sawv daws. Cia li nyob rau lub sij hawm ntawd tej tub ceev xwm los yog tej nom tej tswv kuj tsis tau muaj tib nik vib thib xaj los yog kuj tsis tau muaj nim no kev paub kev pom dav li tam sim no thiab ces tus tub sab ntaus tus niam pog ntawd ces cia li nrhiav tsis tau laib, tham tsis tau tag los txog niaj hnub tam sim no. Ces kuj muab tus niam pog ntawd cia li coj los ua dab ua qhua raws li kev cai dab qhuas ntawm peb tsev neeg Hmoob tau txais kev puas ntsoog ntawd. Ces thaum muab tus niam pog ntawd nim no coj los ua dab ua qhua tag ces tshuav tus txiv yawg Tub Yis ntawd ib leeg lawm xwb ces tus txiv yawg Tub Yis ntawd quaj quaj nco nco tag zog ces tus txiv yawg Tub Yis ntawd nyob tau ib xyoos tom qab los xwb ces tus tij laug nyob rau Av Liab kuj tau tuaj muab tus txiv yawg Tub Yis ntawd tos mus nrog tsoom kwv tsoom tij nyob rau Av Liab lawm. Mas kuv zaj qhov teeb meem los yog xov xwm no kuv yuav muab tham rau cov niam cov txiv sawv daws tau paub hais tias niam pog Tub Yis yog raug tub sab neeg phem tuaj muab niam pog Tub Yis ntaus hauv vaj hauv tsev vim yog niam pog Tub Yis tshuav cov tshuaj toj siab ntawd thiab vim yog txoj kev ruam es tsis pom qab tsis muaj lub pheej xeeb tsav yim yuav zais tau tej tub tej niam no kev tej tub sab ntawd, tub sab thiaj li muab niam pog Tub Yis txoj sia txov los vim yog yus txoj kev ruam thiab vim yog yus txoj kev niam no kuj yog tseem tshuav tej yaj yeeb ntawd tej yog khoom tshuaj toj siab ntawd. Ces hais txog ntawm tej teeb meem los yog tej xaiv lus los rog ntuj hnub niam no tseem nyob los yog txog ntuj niaj hnub niam no cov peb tsev neeg tseem soj ntsuam, tseem soj ntsuam tseem nrhiav tus tub sab ntawd tsis tau tag na. Tej nom tej tswv los kuj yeej tseem nrog peb paub thiab. Yog zoo li no, kuv yog tswv neeg kiag, kuv kuj tsis yog niam no tus tub hauv tsev kiag, tab sis kuv kuj yog tswv neeg, kuv thiaj tau los muab zaj qhov teeb meem los yog sab sij huam no tham rau peb tej me tub me nyuam, tham rau tsoom puj phooj cov ywg, tham rau cov nkauj cov muam, tau los yog tham rau tej neeg tej tsav sawv daws leej twg ho yog tau hnov kuv zaj sab sij huam los yog tau hnov qhov teeb meem no lawm, kom sawv daws ho nrog kuv ua qhov ntsej qhov muag los yog nrog peb tswv neeg ua qhov ntsej qhov muag khaws cia nim no qhov teeb meem no kom cia mus, es yog hnub twg lub qab nram lub ntsis nrhiav tsis tau tus tub sab tuaj ntaus tus niam pog tub yim no lawm puas sim tseg. Yog leej twg ho hnov npau xem, ho hnov luag tej laus piv txoj lus hais tias hnov tuaj nruab roob ces cia cua tshoob, hnov tuaj nruab hav ces cia cua yas, yog hnov muaj qab txawb muaj teg lawm no, thov nqua hu ib los kom ua kev koom tes rau kuv tsev neeg los nrog rau nom rau tswv ua qhov ntsej qhov muag es sawv daws nrhiav kom tau tus tub sab ntaus niam pog tub yim no tuag. Yog zoo li no kuv zaj neej neeg no thiaj muab suav sau los mus hais tias vim tus niam pog tub yim tau tuag los yog vim yuav yus txoj kev ruam thiaj raug tub sab muab yus ntaus, vim yog yus tshuav tej tshuaj toj siab ntawd. Yuav muag kuj muag kiag, tsis muag los kuj txhob muab coj los rau luag tej xyuas. Ces thaum no thiaj li raug qhov teeb meem. Yog zoo li no los txog ntuj niaj hnub niam no hais txog kev laib kev muag, kev yuav kev muag los sawv daws kuj yeej tseem ua tib yam nkaus xwb. Yog xib li no, yog leej twg ho muaj tej khoom muag los kuj yuav tsum, yog tsis muag los kuj yuav tsum tsis txhob muab siv ua li ob tug niam pog, tus niam pog thiab tus yawg tub yim no ua, es thiaj li tsis raug kev puas tsuaj mog ib tsoom saib thiab cov mloog mov thiab tshua. Kuv zaj xov xwm los yog kuv zaj qhov teeb meem no kuv yuav muab hais los tso tseg txij li no xwb es peb cov niam cov txiv, tsoom phooj cov ywg sawv mov thiab tshua, kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav tsis nrog kuv, nej yuav tsis pov tij xej kuv, nej yuav nrog kuv mloog thaum pib txog rau thaum xaus. Thaum nej mloog tag lawm nej ho muaj kev xam pom tau li cas no los thov nej qhia rov qab tuaj rau kuv ua tswv cuab los yog kuv tus tswv YouTube no, kuv zoo siab txais tos nej cov lus niam nrog koom tes nrog kuv sab laj txhua lub sij hawm mog tsoom phooj ywg. Kuv zaj teeb meem no los hais tso tseg txij no xwb, peb sawv daws mam li sib ntsib dua lwm lub caij nyoog los yog lwm qhov teeb meem mog tsoom phooj ywg sawv daws nyob zoo.